Haleluya, haleluya! Mpagaze ngaha nshima Imana iyo yamaze amarira aho nama ndira mbabaye, nibaza ico noba narakoze imbere y'Imana. Nama ngwaye ibihe byose, ariko ndashima Imana kubwo kwandika imitwaro. Imana yaranyishuye, iramara agahinda nari mfise. N'amasenga ndira, ariko nkavuga ati: "Imana, nimba ari ibyaha nakoze, reka mvukamo mbabarire hamwe unkize." Icyo nshimiye Imana, umunsi twatura umutwaro, jenga nibyo nari nihanye mu 2000 nkivuka, narabyihanye. Ndavuga ati: "Imana, nshobora kuba ntihanye neza, aricyo gituma utanyishura." Ariko ndashima Imana ko yanyishuye. Kuva dutuye imitwaro sindasubira kurwara. Ndashimye Imana cyane ku bw'abasenzi. Kuva ca gihe wandika, twandika ya mitwaro? Yego, narandikiye Imana, yibwira ati: "Imana, nimba uri Imana, gira icyo unkoreye." Nanjye naba mu marira. Ikirenze kuri ico, ahantu nakorera ndaterwa n'inyazi biteye ubwoba, nkadandaza amahera nkayabura nayadandaje. Ndavyibuka nza mu biro kwa pasiteri, nararira cane, ntari umusuma. Ndaza ndabwira Imana ati: "Imana, jewe kuva mu buto bwanjye sinigeze niba. Uwo nakorera yari umu repentance, kandi nkakorera amahera ataca avuze." Ariko icyo nshima Imana, umunsi wa mbere nza akansengera, ndayimubwira, Imana yarangiriye neza. Ayo aho nagejeje guhomba niho nanjye nagejeje guhembwa, ndonka ahandi hantu nkorera. Ndabishima Imana ku bw'ibyo. Ikindi nshima Imana, jewe n'ukuri yarankuye kabarozi. Je nama ngaha, abasenzi barabizi, narabavunagura. Ni ukuri mwihangane kuko ntiyari jewe. Ni ukuri je ndibaza n'intebe nawe amaze kuvuna sinke, ariko icyo nsaba Imana Ariko uzogura intebe. Yego. Imana iriko iraguhezagira, uzogura intebe. Ntituriko tugusengera, Imana iguhezagira, uzogura intebe. Ndazi uzobikora wewe. Nzobikora n'ukuri. Ndashima Imana rero cyane kuba yankuye kabarozi. Je namana ikintu aha mu mutima, natera umenga ni ikintu kiremereye, ndiko ndahema bigaca biniga ngaha. Abasenzi bo barabizi. Hari Ariko n'igihe waza muri biro ukabura ivyo uvuga, ukaca ugumaho gusa, akaca yicara nkamusengera, akaca ahaguruka agenda yabuze ikintu avuga, ibintu vyamurenze, vyamucanze. Narabura iyo mpera niyo mpereza, kuko narumva ntaho mpera, ntaho mpereza, ariko nkavuga ati nk'umuvyeyi ngira araza kubibona. Ndashimiye Imana rero cyane, ni ukuri yarangiriye neza. Je kuva mu kwezi kwa kane sindasubira kumva ibitero by'abarozi. Kare nararandota abarozi baza kuniga, nkama ndota ibintu by'ibigabo biza kuntwara impwemu, ariko ubu ndahema neza, nta musonga n'umwe mfise. Ibyo ndabishima Imana cyane. Ikindi nshima Imana kubwo guhezagira ku munsi wa dimanche, igihe yavuga ati umuntu wese ahezagize ibyo akora. Ndabyibuka ngira ni Satani yari yashatse kubinyibagiza, ariko ndatora agapapuro, ndavuga ati: "Imana, reka nkwandikire ko nawe urabona." Namwandikiye, nandikiye Imana ibintu bitatu. Ikintu nshimira Imana, je nahora nkora, nubwo Imana yari yangiriye neza, sinigera mbona inyungu. Hagera guhembwa ntabona n'amahera nohembwa, nkaca mpora. Ariko ikintu nshima Imana, yarandugije ku rugezo ntashobora kwibaza. Imana irancira inzira ku buryo n'uwo dukorana yambariye ati: "Umunsi numva no guha agafanta kubw'ibyo yabonye Imana yankoreye." Ni ukuri ndabishima Imana cyane, ni ukuri ndashima Imana cyane n'ukuntu yarankijije iyi ndwi. Kuva ninjiye muri protocole, abadayimoni baciye banteza ibibazo byo mu maguru, ntangura kurwara imitsi ntigeze kurwara, ndabyimba ningahaye mu ntege. Ndabyibuka nza kubwira umusenzi kigiye nsengera ko numva ibintu biriko biranja. Ndashima Imana ko yankijije, ubu uye naje nkomeye. Ndabyibuka samedi twahejeje ibikorwa ngaha, ndamubwira ati: "Je sintaha." Ndashima Imana ko yanyigoreye dimanche yose aransengera. Ni ukuri Imana ibuha umugisha. Ndashimye Imana cyane kuba ndiho nkomeye, ntacyo natanze, gusa ubuntu bw'Imana bwabanye nanjye. Ndashimye Imana cyane, yaranyiyeretse. Ni ukuri ndabyibuka na musaza njye, hari igihe namwandikira ngira byaramuderanja, nkamubwira ati: "Je wapi." Ariko ubu ndashima Imana, nta ndoto z'abarozi nkirota. Ubu ndose ndota ndiko ndahimbaza Imana, nkarota ndi mu butumwa bwiza. Ni ukuri ndashimye Imana cyane, yaranyiyeretse. Dukomere Imana amashi menshi cyane. Ayo mashuri ashobora kuyongera Yesu. Ndavyibuka umunsi umwe yaraje, aca ashika yicara, ndamubaza: "Nibiki?" Arahora. "Nibiki?" Arahora. Ca nkubita abazimu, ndamubarira ivy'Imana imbariye, aca ararira, ararira, ararira. Naho nyene ntiyavuga na kimwe, nongera ndamusengera. Ariko turashima Imana kimenyera kure ivyiyumviro vy'umwana w'umuntu, kandi ari Imana idatetereza. Tuyongera amashi menshi cyane.